Бір, екі, үш. Абдулин Нұрлат! Тоқта. Білмеймін, мен үшін Нұрлан Абдулин осы критерияларға айтылған сөздерге сай келетін әнші. Мен үшін Нұрболат дәл қазір біздің еліміздегі хит әнші, білесің бе сен? Баяғыдан келе жатқан хит әнші Нұрлан Абдулин ғой. Мен қазіргі таңда жарып жүрген әнші Нұрболат қой. О, жарып, сөндіріп жүрген Нұрлан Абдулин ғой, айналайын. Анау көкірегін ашып қойып қыздар сындыра беретін Нұрболат Абдулин ғой. Ой, Нұрлан Абдулин көкірегін ашпай сындыра беретін адам болмайсың ба? Абдулиндердің ішінде қайсысы ең мықты дәл қазір анықтап көрейік. Абдулла, ой Абдулла. Ку-га-га-га-гай. Ға. Ғәк-ку-га-га-гай. Ғәк-ку-га-га-га. Не бар ғой, арайлап таңымның басы. Деген сон. Бұны әкеу қоймайтын болды. Негізі Ерке Бұлан көп сөйлеп соз ба? Е. Дәл қазір сахнаға еліміздегі ең мықты әншіні шақырып кеп тұр. Еліміздегі ең керемет әнші. Е. Ең бруталды әнші. Е. Қазақстанның барлығы таниды оны. Е. Үлкеннің де, кішінің де көзайымына айналған әнші. Кім? Білесің ба? Е. Бірге айтамыз ба? Бір екі үште бірге айтамыз ба? Енді ендеше. Бір, екі, үш. Абдулин Нұрлат! Тоқта. Стоп. Тоқта. Жо, мен Абдулин Нұрболат дедім ғой, сен неге Абдулин Нұрлан деп тұрсың мен? Енді дұрыс қой. Үлкені де, кішісі де жақсы көреді. Нұрлан Абдулин. Бүкіл Қазақстанның көзайымына айналған үлкені де, кішісі де жақсы көреді. Нұрболат Абдулин ғой. Енді өзің айтып тұрсың ғой, брутальный дедің. Брутальный Нұрлан Абдулин. Нұрболат та брутальный ғой, байқадың ба сен соңғы клиптерін? Білмеймін, мен үшін Нұрлан Абдулин осы критерияларға айтылған сөздерге сай келетін әнші. Мен үшін Нұрболат дәл қазір біздің еліміздегі хит әнші, білесің ба сен? Баяғыдан келе жатқан хит әнші Нұрлан Абдулин ғой. Қазіргі таңда жарып жүрген әнші Нұрболат қой. О, жарып, сөндіріп жүрген Нұрлан Абдулин ғой, айналайын. Анау көкірегін ашып қойып қыздар сындыра беретін Нұрболат Абдулин ғой. Ой, Нұрлан Абдулин көкірегін ашпай сындыра беретін адам ғой, білесің ба? Нұрболат Абдулиннің несі бар білесің ба? Несі бар? Мұрты бар білесің ба? Ой, Нұрлан Абдулиннің мұрты, сақалы, үйі, мәшінесі, семьясы бар. Нұрболат Абдулиннің инстаграмда 1 миллион подписчигі бар білесің ба? Айтып атырмын, Нұрлан Абдулиннің сақалы, мұрты, мәшінесі, семьясы бар деп атырмын. Вообщем, Нұрболат Абдулин number 1 негізінде бар ғой. Ой, ондай болса Нұрлан Абдулин number 0, 1-дан жоғары. Онда бітейік. Қалай істеймін? Абдулиндердің ішінде қайсысы ең мықты дәл қазір анықтап көрейік. Екеуін де шақырайық. Екеуін де шақырайық. Ендеше құрметті достар, дәл қазір ең мықты Абдулинді анықтау үшін сахна төріне Нұрлан Абдулин және Нұрболат Абдулиндер! Қошеметтеріңіз. Так, сіздер ортаға тұрыңыздар, ортаға. Давай, Нұреке. Нұреке, давай. Енді жалпы өздеріңіз естідіңіздер. Дәл қазір біз сіздерді Қазақстандағы ең мықты Абдулинді анықтау үшін шақырдық. Негізі сіздер бір-біріңізге туысқансыздар ма, әлде жоқ па? Туысқандық қатынас жоқ па? Әрине. Қазақтың бәрі туысқан ғой десеңші. Енді бөліп жаратын несі бар? Бәріміз қара көзіміз. Ал шында келетін болсақ, андай қатты тығыз туысқандық байланыс жоқ, ә? Біреулер айтып жатады сіздерді ағалы, інілі дейді. Енді мен үлкенмін ғой, оған қарағанда. Мен ағасымын. Ағасы бар. Інісі бар, тынысы бар. Біз бұларды конфликтке тартып жатсақ, бұлар болмайды. Да, қатса қоймайды. Бәрекелді, ендеше Нұрекелер. Дәл қазір Нұреке Абдулиндердің ішінде кім ең мықты дәл қазір осы жерде анықтайтын боламыз. Келісеміз бе? Жарысып көреміз бе? Білмеймін, көрейін. Оны қалай істейміз? Олы әрине өздеріңіздің жалпы негізгі мамандықтарыңыз, жалпы айналысып жатқан кәсіптеріңіз, әншілік. Болғаннан кейін ән мен шешетін боламыз. Келістік пе? Яғни, құрметті достар, Нұрекелер, дәл қазір мына экранда алфавит шығады. Мына екеуі қоймайтын болды. Дәл қазір алфавитпен ән жарысып көреміз.
кім жеңет, сол ең мықты Абдуллин. Келістік пе? Сонда қалай болады бұл? Қазір экранда. Иә. Алфавиттен бастап белгілі бір әріп шығады. Бірінші әріптен бастап. Мысалы, ең бірінші сіз бастайтын болсаңыз, А әріпінен шықса, А әріпінен басталатын кез келген әнді орындап шығасыз. Нұрболат, керісінше кезек келесі әріп сізде болады. Сонымен алғашқы әріп А. Менің ойымша аға болғандықтан Нұрекең бастайды деп ойлаймын. Енді ол елдің құлағында жүрген Абдулла. Вай Абдулла. Абдулла, вай Абдулла. Келесі, Нұреке, қайтпа. Бұл да енді елдің құлағында жүрген ән ғой. Әлия, батыр қызы сен халқымның. Өздің Нұрекеңді қайтпайды, байқадың ба? Так, ба. Келесі, бә. Бабдулла деп ұра берсеңші. Бабдулла, ой Бабдулла. Батыр болар мекенсің. Елді сыйлайтын ақын болар мекенсең. Да, да, пожалуйста, қошеметтеріңіз. Қатырақ мәне. Келесі В. В. Вальс дейсі. А? Вальс деген әні бәрі болады. Вальс бар ғой. Өлең атын атауға болмайды. Ән В-дан басталу керек. Владимирский централ, ветер северный. Да, да. Келесі. Г. Г. Нұрлан. Гаку, гагагай, гаку, гагагай, пожалуйста. Гаку, гаку, гагагай. Г. Гаку, гагагай. Гаку, гагагай. Ғылымда шахтерда бас иетін. Ұстазым бар сенің қасиетін. Білім берген, ой берген, ақыл берген. Көз алдымнан кетпейді ау асыл бейнең. Бәрекелді, браво! Тамаша, тамаша, кеттік. Келесі, Д. Додарайым, додам, бір сен үшін туадам. Шерекат айы, додарайым, додам. Келесі. Е. Е. Есіңде ме әсем гүлі көктемнің, сыңғырға қан таудың ерке бұлағы. Өзің менен қызық беді өткен күн. Көз алдымда сол қалпында тұр әлі. Музарт! Браво, браво, керемет! Келесі. Келесі әріп. Йо. Йо. You're my heart, you're my soul, little love, little little love. What else? You're my heart. Келесі. Ж. Жалынге жүрегімнің әміріне асалмадым әлі білем. Саябақта сырласып тұрдық біздер. Айлы түннің жарығымен жанарыңды жұмдың, құпияңды білдім. Менде жүрек сыймай кеудеме. Түнгі лирика. Бәрекелді. Кеттік. Келесі. З. Зың, зың, зың. Зың, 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 зың. Үш деуге де болады. Үш. Үш қоңырды ұра берсеңіз. Үш қоңырды. Үш деп болады береді дейме. Жіберші, Нұрболат, зыға не келуші еді? За... О, зәуреш деуге де болады. Оғы! Сенің үшін ау елден келдім. Бәрі келді. Саналады ғой, ә? Саналады. Бір-біріне көмектесі жатыр. Байқаның ғой. Келесі И. Нұрболат, И. Илигай мет. Илигай сәулем, илигай сәулем, илигай ай. Келесі К. Көзімінің қарасы, көлемінің санасы. Бетпейді іштегі ғашықтық жай.
Студияға рахмет. Көрермендер қосылып айтып жатыр. Қа. Қа. Қостар, қостар сызылды, бән салады. Мәне. Сол әні мен тербетеді даланы. Бірге айтуға болады. Ал адамдар күліп бастап өмірін, кетерінде жылайда алмай, жылайда алмай қалады. Бәрекелді. Тамаша. Сонымен Л әрпі айтатын Нұрекен. Л. Нұрлан мен Мұрат. Лейла, лейла. Қалқамай, келші сәулем, еркем ай, сағыныш болдың сен маған, бақытты күндей жайнаған. Браво! Аша! Келесі әм, әм, әм. Маң-маңгір, кекілің келте, жалың майда. Маң-маңгір деген ғой? Бәрі келді, маң-маңгір. Ән. Анау бар ғана. Нұри Камал. Ол да бар, иә. Камалым ай, күнде ашық жанарың ай. Қолым жетпей, сөзім дөтпей, жаутаңдадым қабағың ай, қарағым ай. Браво, керемет. Ың әрпі, ың. Нұрболаттың кезеңі. Не бар ғой, арайлап таңымның басшы? Деген. Сон істеуге болады ғой. Бәрі келді, керемет вариант. Келесіге көшейік онда. О! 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 Опмай, опмай, мұналарын қайды. Молодец, молодец. Өтті, өтті. Нормально, өтті. Жетісті олдар қырыу өтті. Өтті. Өзелім менің. Өзен менің жырыма қосып жүремін. Базары сендер, назары сендер, ажары сендер. Бол енді. Браво, молодцы. Так. П, Нұреке, П. Пай-пай шіркін қазақтың келіндер ай, Гүлдария секілді пейілдер ай. Бәрі келді, керемет, келесі. Р. Р. Ренжімеші, ренжімеші. Тамара сыр. Ойдан шығар отқызыр. Күлімдеші деген бар ғой Тамара Сарының әні бар. Бәрі келді. С әрпі. Сәулем, сәулем, сәулемісің, басымдағы дәуленсің. Жақсы болсаң, сәулемсің, жаман болсаң, дәуленсің. Браво, браво, келесі. Сен қорқақсың дейді. Сен қорқақсың деп тұрып жатырмын ажақты. Ті, ті әрпі. Толған ай, толған ай, бақыт құз қонған ай. Толған ай, толған ай, ән болсаң болған ай. Жанымды арбадай. Асқар Жүнісбек. Бәрі келді, келесі у әрпі. Улетаю, я не могу без себя. Я все думаю о нас. Браво, браво. Угаяй деп ән салсам. Деген бар ғой еще. Иә, угаяй бар еще. О, о. Ұмытар емеспін, сен маған елесің. Ұстазым, өзіңмен өткен қыз жазы. Қалдырған өзің мәңгілік. Жадымда тұрар жаңғырып, ұстазым менің ұстазым. Браво, керемет. Келесі өп. Үкілім ай, жеңеш ай, сағындым сәулем, бір сен ойлай. Үкілім ай, жеңеш ай, сағындым сәулем, бір сен ойлай. Браво, Ф. Фариза жан, Фариза ғыз дейін бар, е.
Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Мақпал апай сияқты орындалмаймыз десе де. Бәрекелді, керемет, келесі. Әрпі, Нұреке. Шымкенттің қыздары зың, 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 зың дей берсеңізші. Иә. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to the times. Happy birthday to you. Тамаша. Тамаша. Келесі. Тип тип чужаларым, тип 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 чужаларым, байдан өшкен чужаларым, әбілінді чужаларым, тип тип тип. Браво, браво, керемет, келесі, чы. Чы. Чип чип чужажа. Чип чип чип. Чип чип чип. Аха, дейін бар ғой, я? Мария Маргарита. Келесі, шы. Шы. Шынара. Деп шақырсам шықпа үйіңнен дейді. Ары қарай сөзін білмеймін. Келесі. О. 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 Кім кінәлі? Дейді. Я аға келетін әндер бар еді ғой. Абарайдың балға дейшо, боралған белің нәзік, ағалың талға дейшайо. Бәрі келді. Келесі. Әңкәрмай, әңкәрім, әңкәрмай, мені сағындың ба? Жалымында Әңкәрмай, Әңкәрім, Әңкәрмай. Тамаша, тамаша, тамаша. Everybody, let's get it. Backstreet Boys, Tommy. Ол дейміз қой, сіздер. Орасаған, дейсіз. Кешудің әне ор, әшкен ә деген. Келесі. Ю. Ю погоди. Ю погоди. Ю погоди. Южное море. Деген әндер бар енді бірақ алмаған просто. Кете берек арғара. Я. Япырай. Алыс шетая. Жаз болса жарқыран көлің бетая, көгеріп толқындайды япырай жердің летая. Браво, құрмет достар! Қошеттеріз! Тамаша, Нұрлан Абдулин және Нұрболат Абдулин, құрмет достар! Сонымен. Менің ойымша, кім жеңді? Құрмет достар, кім жеңді? Нұрлан Абдулин ба, Нұрболат Абдулин ба? Менің ойымша, бүгінгі Абдулиндер жарысында жеңген Карина Абдулина деп тұқ жүрсің бі? Менің ойымша, жеңген достық аға, әні Абдулиндер. Қошеметтеріңіз, достар! Негізі, қадірменді достар, бұл кісілердің бір жалғыз әнін айту пәленбай 1000 доллар тұрады. Біз мына жерде бұларға 32 ән айтқыздық бесплатно. Қошеметтеріңіз, достар! Қазақтарыңыз бағдарламасында Нұрлан Абдулин және Нұрболат Абдулин. Шапалақтарыңыз. Қазақ, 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 мәкемен әрекемен бірге өте қазақ. Шапалақ дұңғу, шапалақ дұңғу. Ұнады ма? Ұнаған болса, фук етіп лайк басыңыздар. Фук етіп комментарий жазыңыздар және де фук етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам фук ете қалайын. Келесі кездескенше. Фук. Сен әлі фук етпедің ба не? Кәні, кәні, фук. Давай.